Yn y fideo yma, nawn ni ystyried sut i drawsnewid rhwng mesurau metric ac imperial gwahanol. Nawn ni gychwyn efo mesurau hyd. Yn y system fetric, sef y system fodern, yr uned leiaf dyn ni eisiau bod yn ymwybodol ohono ydy'r milimetr. A mae yna 10 o'r rhain ym mhob centimetr, gawch chi wirio hyn drwy edrych ar eich premesur. Yna, mae yna 100 centimetr ym mhob metr a 1000 o fetrau ym mhob kilometr. Nawr yn yr hen system, y system imperial neu'r system brydeinig, yr uned leiaf i fod yn ymwybodol ohono fo fan hyn ydy'r fodfadd, a mae yna ddwsin neu 12 neu 12 o'r hen ym mhob troedfedd. Yna, mae yna 2 troedfedd ym mhob llathen a 1760 llathen ym mhob milltir. Nawr mae'r uned lathen yn un diddorol, mae un llathen mwy neu lai rhyw fath ag 1 cam ar gyfer oedolyn. Ac felly, er enghraifft mewn gêm bêl-droed, pe mae yna gig gosb, a mae'r dyfarnwr angen mesur pellter o 10 llathen yn Saesneg 10 yards, be mae'n ei wneud ydy mae'n cerdded 10 cam. Ac felly, os ydych eisiau cerdded milltir, ydych chi angen cerdded 1760 cam, sef 1760 o lathenni. Mae hefyd yn bosib trawsnewid rhwng yr hen a'r newydd, rhwng yr imperial a'r metric, gan ddefnyddio'r ffeithiau yma. Mae modfedd tua 2.5 cm, eto gawch chi wirio hyn drwy edrych ar eich premesur. Mae llathen, sef y cam oedd yn y sôn fan gynt, o gwmpas 10.9 metr, felly jyst o dan metr cyflawn. A mae milltir yn 1.6 km fel amcam gyfrif. A sylwch na amcam gyfrif ydy'r hyn, y symbol tua sydd yn fan hyn, a nid y symbol hafalnod. Ac felly wedyn ni ddeifo 5 milltir, nid yn hafal yn union i 8 km, ond mae 5 milltir o gwmpas 8 km. Nesaf, gadewch ni ystyried ychydig o fesurau mas. Nawr, os oes gennych chi rhywbeth ysgawn i'w fesur, yn y system fetric, yr uned i'w ddefnyddio ydy'r miligram, a mae yna 1000 miligram ym mhob gram. Wedyn, mae yna 1000 gram ym mhob kilogram, a 1000 eto kilogram ym mhob tunnell fetric. Yn yr hen system, yr unedau sy'n gynnu ni ydy'r ounce, y pwys, stôn a'r dunnell. Mae yna 16 ounce ym mhob pwys, 14 pwys ym mhob stôn a 160 stôn ym mhob tunnell. Efallai ddewch chi ar draws yr unedau yma os ydych chi'n coginio ac yn pigo i fyny hen lyfr ryseitiau, neu efallai os ydych chi'n mesur pwysach hun a'r glorian, ydych chi'n gyfarwydd efo yr unedau pwys a stôn. I drawsnewid rhwng yr metric a'r imperial, mae gennym ni'r ffeithiau yma. Mae 1 ounce o gwmpas 30 gram. Mae yna 2.2 pwys ym mhob kilogram. A wedyn mae'r hen dunnell imperial yr un fath mwy neu lai ar y dunnell fetric newydd. Olaf, ddawn ni ystyried ychydig o fesurau cynhwysedd. Ydyn ni'n defnyddio'r hyn, er enghraifft, i fesur faint o ddŵr mae potel yn ei ddal. Nawr, yn y system fetric, mae gennym ni'r unedau mililitr, litr a centilitr. Ac mewn litr cyfan, mae gennym ni naillai 1000 mililitr neu 100 centilitr. Felly, byddai botel o ddŵr fach, fydyn ni hanner litr, hefyd yn fotel 500 mililitr neu yn fotel 50 centilitr. Yn y system imperial neu system brydeinig, mae yna 20 neu 20 ounce hylifol yn Saesneg fluid ounces mewn peint, a wedyn mae yna 8 beint yn gwneud galwyn. I newid rhwng y system metric a'r system imperial, mae gennym ni'r ffeithiau yma, mae peint tua 10.57 litr, ac felly drwy wneud 1 rhannu efo 10.57, dyn ni'n gallu darganfod fod litr o gwmpas 1.75 peint, neu 1 a 3 chwarter peint. A hefyd mae galwyn tua 4 a hanner litr. Nawr, gadewch i chi o'n drio ddefnyddio'r wybodaeth yma i geisio ateb y cwestiynau yma. A fedrwch chi drawsnewid yr unedau ydych chi weld yn y sgrin, felly er enghraifft yn y cyntaf, mewn 6 km sawl metr sy'n gynnych chi. Unwaith ydych chi wedi cael cyfle i feddwl amdan eich atebion chi, gawch chi wedyn wirio eich atebion gan ddefnyddio yr eu cywir sydd yn nawr yn cael ei dangos ar y sgrin.
Mae mwy o fideos adolygu ar gael ar ein sianel YouTube Adolygu Mathemateg. Am y newyddion diweddaraf neu holi cwestiwn, dilynwch ein cyfrifdrydar at Mathemateg. Neu ewch i'n gwefan www.wdriphlyg.mathemateg.com am fwy o adnoddau adolygu.